This place is out of control. It's a place where bullies bomb. It's a place where people starve. This spot is hot, and it's a magic thing. Spokojnie. W dół, tak jest. Masz kolano. Masz kolano na dół. Lewa ręka pod pachę. Prawa też pod. Włóż tą rękę. Do walki numer 23 przygotowują się pan Bartoszewicki Maksymilian i Pepliński Filip. Włóż pod. Tak jest, na niego. Za kolano ręka. Stabilizacja. Ustabilizuj. I kolano mu. Niech się cheta, stabilizacja. Stań do góry, na kolano. Mocno na kolano. I za plecy. Nie bij, tylko nie bij na głowę. Dawaj do góry. 50 sekund poszło. Tak jest. Jedzie. Na brzuch. Tak jest. Już jest lewa ręka pod pachę. Prawa ręka teraz. Wyprostuj mocno głowę. Kręć biodro. Do gardy zepnij głowę, spychaj głowę w dół. Tak, zapnij nogi. Zapnij nogi. Wejdź lewą ręką pod tą pachę, wejdź na tą rękę mu. Łukasz, zapnij nogi. Nie daj mu wyjść. Wejdź pod tą rękę, wyciągnij tak. Przyatakuj mu tą rękę, jak zostawił ci. Minuta 30. Tak. Idź na tą rękę. Idź do tej ręki. Przechodź to. Tylko puszczać sobie ładnie. Prawej ręki. Wysuwaj. Wbijaj, teraz. Do walki Do góry. numer 23 przygotowują się pan Bartoszewicki Maksymilian i Pepliński Filip. Do kolan Stabilizacja. Niech on wystrzelać. 2 minuty. Daj mu trochę czasu. Stabilizacja. Łukasz, stój łokcie, złapnij ręce i stój łokcie. Tak, idziesz. Idź. Niech się cheta. Trzymaj. Idź, Łukasz, kolana musisz mu stunąć. Stój do ciebie nisko. Odbierz tę rękę. Wyjdź. Nie daj. Prawą nogą sobie go podpój. Nie daj tej łapy wybrać. Masz tą rękę, pracuj na Na rękę ci nie, bo nic nie będzie z ręką. Pracuj. Idziesz. Na niego wracaj. Plecy masz! I stań na nogi, Łukasz, pilnuj brody. Pilnuj brody. Stań na kolana, stań. Ustabilizuj. Minuta 10. Bardzo ładnie. Tak. Musisz stunąć. Musisz stunąć, minuta została, dawaj Łuki, praca. I szuka. Tak. Pomóż sobie łokciami musisz to zrobić. Kaczora szukaj. Tak jest, za wysoko siedzi, żeby go typować. Danielesz, tak! Jeszcze raz. Łukasz, stój do siebie na swoje biodra. Tak. Dobrze kombinujesz. Tak, i teraz do góry. Plecy! Do góry, bo nie jest dobrze spięty. Pleć nogi, Daj na nogi. Rozciągaj go. Wysuń Jest się, twój Łukasz, ucieczka. wysuwajcie. Rozciągaj go. Pilnuj jednej Trzymaj ręki. Nogami stabilizację. Właśnie niego. Wejdź na niego. Wysoko Wejdź. teraz. Stabilizacja. Rozciągaj. Nie daj się rozciągnąć, Jest wróć na kolana. Jest twój. Dusz teraz, wyciągaj. Pilnuj jednej ręki chociaż. Mocno. Ciągnij. Jest. Dusz. No właśnie. Dobrze, Łuki. Nie stał. Dobra walka.